Yo tout le monde, c'est monsieur c'est monsieur Ronflex. Aujourd'hui je vais vous ouvrir les nouveaux tripacks. Nouveau, je sais pas, mais je suis peut-être le premier à ouvrir ça avec les nouveaux pins Mega Alakazam et Zygarde. La deuxième forme. Zygarde 1 ou 2. Comme j'ai vu, ça doit être 30%. Je crois. 30%. Je vais vous ouvrir ça juste. Je vais vous ouvrir ça, puis on revient juste après. Allez, à tout de suite. Et nous revoilà pour cette ouverture de tripack avec pins. Allez, on va commencer par Zygarde. On va laisser ça de côté. Voilà. Le petit pins. Bien fait. On verra s'ils mettront Vitro Booster, Zygarde 100%, Mega Alakazam et Coupelin Turbo. On va s'ouvrir. C'est en anglais, hein. Le code. 1, 2, 3. Donc on aura de la chance. Allez. Commençons. Vivalda. Snubble. Pashmina, Archeomir, je sais plus. Désolé. Kabuto, fossile de Kabuto, lien spirituel Altaria. Après on a Pokémon Fan Club. Derrière, on a Archeodong Turbo. Et derrière, un papillon. Qui est pas très important. En rare, mais bon. Tac. Je vais zoomer un peu. Voilà. Pochette. Et voilà. Ça fait 1. Deuxième. Petit code. 1, 2, 3, 1, 2. Otaria. Comment ça s'appelle? Otaria. Archeomir. Ludouvet. Shanity. Andrilex, voilà, j'ai trouvé Andrilex. Pastille de fée, Ramboum, Kabuto, Onolo, on demande
récepteur, un truc comme ça. Et derrière, Aura, on a Majestic, je crois. Ouais, Majestic. Aura, voilà. Hop. Ok. Un booster. Tripack. Zygarde. Hop. Voilà. 3. On continue avec Stracy. Vivaldin. Deuxième, troisième. Mince. Ça reviendra le prochain. Rondoudou. Fennec. Dévolution. Amanita. Le truc de fille. Monsieur Mime. Et derrière, Aura, on a un Sulfura. Tadam, tadam. Voilà, on a un. On va voir celui-là, s'il a quelque chose. Le pins de Mega Alakazam. Gommer. Booster. Le code. 1, 2, 3, 1, 2. Allez. Voilà. Vivaldin. Rondoudou. Sinistrel, un truc comme ça. Je me trompe, hein. Miaus. Oh, j'arrive pas à trouver son nom. Stracy. Non, Chenity. Oh, je sais plus. Zygarde. Honte à moi, quand même. 10%. Dans la nuit, il est pas mal, hein. Comment ça s'appelle déjà? Amanita. Rondoudou en reverse et derrière en rare. Oh, Kyurem blanc. Je crois que je l'avais pas. Je ça. Continue. Le code 1, 2, 3, 1, 2. Continue avec un Andrilex, Chenity, Otaria, Fennec, Gotita. Je sais pas.
j'ai zappé, ne vous inquiétez pas, en français c'est bon, ça c'est en anglais. Un spray qui enlève l'évolution, c'est comme ça. Pashmilla. Shuniti ou Shunizale. Je ne dis rien. Et Barabarkal. Dernier booster. De cette ouverture, le petit code 1, 2, 3, 1, 2. Allez, cocon fort. Oh non, what? Oula, j'ai zappé. Shuniti, Andrilex, Miaus, Fennec, Chemizel, Shuniti, semi-jeune. Les outils pour prendre des fossiles. La vallée des fées, Chenizel, en reverse et derrière un indice d'or. Et voilà, ouverture, récap. On a eu Karen Blanc, côté méga à la caserne. Et pour Zygarde, on a eu Archaeodon Turbo. Et voilà. Oula. Voilà, cette vidéo est terminée. Laissez un pouce ou un commentaire si la vidéo vous a plu. Pour moi, c'est fini. Je rends l'antenne et on se retrouve pour une prochaine ouverture. Ciao les amis.